Nō te ata nei i pānuitia mai ai te tāhuhu rangapū hou o Whakaata Māori, ana, ko Paora Maxwell tērā. I waitohu rārangi ingoa te nuinga o ngā kaimahi o Whakaata Māori i tērā tau, e tino whakahē ana i te whakaūnga mai o Maxwell ki te tūranga tāhuhu rangapū. Hei tā te uepu o Whakaata Māori i tino uaua, i tino pākaha anō hoki te hātepe i āta whāia e rātou hei tohu i te tāhuhu rangapū hou. Anei rā te pūrongo a Anzac Pikia. He kaiurungi hou kei te kei o Whakaata Māori. I really feel incredibly honoured to have been chosen by the board and at the, at the same time I feel very humbled. Kua parea ia ki rāhaki ngā mānukanuka o ētehi. I'm not going to indulge in something that is in the past. I'm more concerned with um, the job ahead of us all. I whakatārewahia te kimi tāhuhu rangapū o Whakaata Māori i tērā tau. I anipā ētehi ki te āhuaranga i whakawhiwhia a Maxwell ki tana tūranga mahi hou i te mea he hoa ia ki te toihau o te poari o Whakaata Māori, a Georgina Te Heuheu. We're confident we, we, follow, we did. We followed agreed, transparent process and we stand by it. Ko titi atu kūrakuraku, nā te nuinga o ngā kaimahi titi petihana whakahē i a Maxwell i tāmoko i tana tono tuatahi ki te tūranga tāhuhu rangapū. I think once the staff know me and um, don't listen to rumour and gossip, um, then they will come to trust me as well to, do, to be a good CEO. Kua 25 tau ia e mahi ana i te ao pāpāho Māori, ā, e mōhio pai ana a Ella Henry o ngā aho whakaari ki ōna pūkenga, ā, hei tāna, kātahi te tangata tika, ko ia. We're all watching. And for me, the critical ingredient here is that the Māori Television Board accepts full responsibility for their decision and supports him and the staff absolutely. Kia mau ki te whakaaro kotahi. He mea nui tērā i te ao Māori. Mā te kotahitanga, nē, pūpūtia te kākaho, e kore rawa e whati ko tātou tēnei, e hoihoi nei tēnei kaupapa. Ā, kotahi te whai matua a Paora Maxwell mō ngā rā kei te heke mai. Content is king and content will continue to be king but we're hoping to encourage more people to speak Māori, learn Māori and affirm Māori language speaking. Hei te marama o Haratua ia, tīmata i tana tūranga hou. Anzac Pikia, Te Karere.